Ngambishiro marahaba wanama, wanika uaminifu. Wadjau niwambe kwani riha mzo mdziro, mana ho mdru shinda, yatso hantsi mkontsi wa mwando, ya hantsi barnamaji ya mwando, yafanye hazi ya hundre na mavuna harumwa mwaha mdzima yo mdziro wanama. Sha ngamina twamaa, kaizo ngazo parihaniha, hena mneka loralisa umlingano wahatru, lona mezi ya kamili, zaidi ya mezi 6, ya undjiliana, na ubadiliana fikra, na ukinaiana izo kaulifanyao, hata ridje waswili siku leo. Apvo ngamina twamaa, ya ukaya omuda wa mwaha uwo, ngudjo shinda ufanya hazi ya maha 5 he kiasi ko ufanya hazi, inshallah. Na umweshelezani, uka pvanu osiku wa leo inu, pvanu kaudjarandise gayo, baada ya mbio razenda dimoni pvanu. Na twamaa ka pvanu ngaridjo handisa ndro, insha Allah, ridje rihise ndro, insha Allah. Ha ufupvi, sisi, G10, ngamdjo usa isho hindri G10. Groupe de 10 partis. Sha ngamdjo ka ilo tsi dzina la kisiasa hata. Rifanya kusudi ritsidjinike dzina la kisiasa ka sisi nde AMP, Alliance de la Mouvance Présidentielle. Na heni mdru kadjelewa ukaya G10 yo nde AMP, na redjeyi hoshioni. Sisi ndo ahaku wa uhimisa ye AMP, haka sisi nde lo ma actifs. Ze partis zindrwadji wao ngwauna dhwamana, ilo ndziro haka wao ngwaendesa we daula honkodeni, wao mawaziri, wao madirecteurs, wao maconseillers, kwatsina ye nafasi ya ufanye siasa, ya lazimu ifanyiwa isaidie mhuu wahe daula. Yo nde mana ridjimisa sisi, rike ndo éveil, rike ndo conscience, rike ndo magardiens, sha rike makombata wadjau, wahe ezi kao ndo raisi Al-Imamu Azali yaendesao, riwaswilishe usoni, inshallah. Eni atsuka welewa na elewa wo, sisi G10, sisi ni AMP. Hasababu ya izo, eni ngudjo amba enge yapvo mkaudjikantsi hali yo za barindi. Sawa? Sirika handza ike ya ezi irumao, itsike ezi ilo rukuni. Sha ezi ilo hashi, rikandza ezi irumao, itsike ezi ikao ketsunda uaminifu. Na iyo nde mana ka baada ritsanganya sisi, rifanye geste ya uaminifu wa ndrodjo hele ukaya, yo nde ngayo mwando yahatru, riparana, rirenge amini, kwa ujumwa ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, rirenge amini ya ukaya ye dhwamana ya irenga, inu dhwamana ya uwaswilishe barnamaji kao nde mhuu wahe daula ya ipvauso, inu dhwamana ya hwendesa usoni, ze natija za parihana harumwa ye ze assises za février 2018, hauka iyo nde hazi wakomori pia waifanya pvamwedja, re madhwamana wa siasa, re société civile, re wandru wa dini waifanya pvamwedja, wakubali ukaya nde djoheza ye Komori usoni. Apvo nge rirenge dhwamana iyo uka, ngaridjoka uwanilia zihazi izo. Zinkosurwa ya zitrendwa za kisiasa, zinkosurwa ya zitrendwa za daula, za huruma daula, sisi ndo magardiens uka hazi ifanyishiha. Apvo, iyo nde démarche yahatru tsi nyindji. Haini mndru atsuelewa na keravi yaelewe. Kwa karina udjua, rikena ezi, ribulie ido sihwa, rikena ezi, ribulie ido rwariwa, rikena ezi, wiyo, wiyo isiwe, karina udjua. Nge ladhimu rike, si ndo rilamuwao, riende mbio hiyo, hata rihundre natija ka, eka ye ezi nkedja waswili, si ndo handani djo la hasara. Si ndo djo uzisiwa, djumwa ha mbaba wakati ula ka sontsi pia, sisi madhwamana, na baada kulo madhwamana ngaridjo uzisiwa, ye dhwamana ikao ndo ritekeleza, amkana udjo hulala pvatsu ri, pvatse mihono rutoshe. Wenge, le 19 la ho mwezi wa décembre, ze parti 10 izo, mazefu hao, rihondra no retaji. Rende risinyi katiba ikao, le katiba ilo, omuhimu wa halo ndizo, likausheleza ze mbio razenda. Randzi wakati Président Azali yavotewa 2016, hata ridje rifanye assises, hata ridje rihentsi mikontsi ya randzi gouverneur na président, hata ridje rihentsi mikontsi ya ma député na ma maire. Eze mbio razenda zontsi pia, rikandza risheleze ka ze mbio izo, nge ladhimu zitswenda djau bahi. Sha nge ladhimu zihimiliwa, zizaye marunda tsena. Wakati raswili pvanu, en 2021, eshabakia ye daula hutia zitrendwa. Sha mikontsi ya kidaula se kantsi pia. Rivoti rais na magouverneur. Rivoti madéputé na mamaire. Kapvatsi voti tsena. Apvo sho rilindao 2024, ka ngapvo tsuka ufanya voti ya maprésident, président na magouverneur tsena. E wadjibu yahatru apvaha ndo hantsi hazi ifanyiwa. Ndo hantsi programme ikao ngadjoka sababu 2024, ridjo rifanye bilan, e bilan iyo, rirehemlwa hiyo, rinkona uaminifu tsena, rendelee na mandat sa tsena, insha Allah. Apvo nge, e hamu yahatru kandiyo, pvatsu rike handza, waramba sisi ne ma avant-garde, rinkane amini, ritsidjo redjei ningoni, rinkane amini, ili wandru wadjo rinka uaminifu, wadje waringarie harumwa mbwana inu, ka inu tsi yahatru asitse, inu yahatru wandru wontsi pia. Iyo nde hadafu yahatru, na iyo nde azma raka wenda, na uwo ndo mwendo riwendao, inshallah. Ika muhimu reshelezane. Ika muhimu reshelezane. Ye dhwamana inu tsi hangu ami tsi ya mdru dunia. Nditsuka ladhimu kena wanama, ma vice-président waili, premier vice-président na deuxième vice-président. O wakati kodjashinda waripve nafasi ratimize hazi iyo, ramdjulizani pvanu wadjuwa ukaya ngamina premier vice-président na deuxième vice-président, wo uparwa fulani na fulani. Sha ngarimnikani uaminifu. Uka karina wahi riredjei Moroni hata pvandzo djindji, arno rashwabaha officiel, rimnikeni ye madhwamana wao. Djana mnikao, ngasina secrétaire général. Secrétaire général hashinda afanye hazi yahe, ha muda mfupvi, mdjulizi wa pvanu, wananya, ikao wafanya hazi, ndawo nayi, harumwa secrétariat. Wao ritsanganya ngarifanya ubiro, ikao ndedjao, idorenga ze programme zahatru, emwelesheyani. Wao ndo wandru lindao, wamtsengeleni, harumwa yezisiwa, harumwa yemabavu, ze préfecture, harumwa yemidji, ili warecense wanashama pia waheze parti zahatru, walio harumwa yemadjirani yavumbwao, wawakurubishe, wawanike hazi wafanye, wado walinda na résultat za hazi ikao ndo wadjo wanika wafanye. Namna ikao, heni wakati ridjoka uladhimu, rende harumwa consultation ya voti, ridjoka kartsina wakati ulatsa, wandru wastahiki wahime ngwao yao, wandru uladhimu wateze bulletin ngwao yao, wandru uladhimu wafanye campagne ngwao yao, sha kartsu latsa wakati. Sha kabla ya voti, zontsi pia, wandru wahwelewa zi hazi rifanyao. Waelewa ye enjeu rairenga, neze engagement ngwao yao, udjo wandje hazini, harumwa mabavu yahatru, hata waeneze zifikira zahatru, waeneze ze mbwana zahatru, waziwane wao. Nge etwama ngapvo, insha Allah. Ikao bidi ntsike mle. Na mi ntsina uka mle, au kaya ngamshao, ngitsuka uladhimu ridje harumwa étape ya sa tsena, isa djo compléter équipe, équipe yo ritsanganyihe, rirongowe hadjila sa tsena, usoni. Apvo nge, ngamnike shabashi. Nimwambieni ukaya handani ngaripveshelo marahaba. Bwana gouverneur Anis Chamsidine. Wala kana urantsi umpveshela marahaba heni sana. Mana ungo mshindzi. Nadjuwa wakati randiso fikiri ze mbwana zinu. Na ungo mshindzi wa kweli akao ende mdru ulo na funvu la ezi ya daula, ikao ndo udjo tsongeza ri aminilwa, uka pvanu kweli ngariwaniyao ye ezi ya daula inu. Inge tsi ndaye, tsu amba pvanu si wandru randzo rifanye opposition. Inge tsi ndaye, tsu amba pvanu si wandru ratsuridhiwa ba karidjanika wo mkate rala mbapvi pvatsu. Inge tsi ndaye, na inge tsi ndaye karidjo hundre shwabaha shinu, sha ukaya ye mbwana yahatru, yene, harumwa ye masiwa, yone kaka ni mbwana yahe Komori pia, sha tsu amba si wala wangazidja walo Moroni, ngwatsungo ula mayele, wedjuwa be zonza. Apvo nge ngarimpveshelo marahaba na ushukuria ze juhudi zahe zontsi pia, ikao mengoni mwa ze juhudi zahe tsasi. Hadja harikana ntsi za wayi wayi, kadjaona ze dhwamana ndziro yalo nizo, sha hadja haka ntsi wayi, randzi juzi, hata djana, hata leo, randzi wakati déplacé yadja Moroni, harumwa e signature ya pacte, apvo nge namkeradhi, ba karina uhisa umpveshela marahaba, inshallah. Raye, ro wandru wamzingiza wamsaidiao, ze dhwamana, inshallah. Baada ya ushukura izo, ngarirengao shwabaha shi, hauna ratimiziza. Ha sababu yaho mwaha wa nyumeni rwandisao, kao baishe ntsi mwaha wahatru ko wala, si wazahe hijra. Sha undo mwaha ikao pia ngwafanyilo hazi. Ha sababu yaho mwaha unu, nge shwabaha shinu, awalan, rimbushiriye mwananyasi Anis Chamsidine, gouverneur wa shisiwa sha Ndzuwani, mwaha mwema. Rimweze dua, Mwenyezi Mungu yambe kabuli. Namfunguliye eza fungwiha zontsi pia. Amin. Yadjashinde yahakikishe ze azma zahe yakawandza azihakikishe mwe shisiwa sha Ndzuwani. Shike picha, insha Allah, yadje yahakikishe za saha harumwa e daula ya Komori, insha Allah. Heze baraka za ho rikao, walala harumwa entsi yinu, o watukufu, wakahura Mwenyezi Mungu, ye dua yo Mwenyezi Mungu naikubali. Ngarenge shwabaha shinu wadjao. Rale mandza usoni mwa Mwenyezi Mungu. Rimwombe yakubaliye mwananyasi Al-Imamu Azali. Umuri mle. Amin. Na twamaande. na taufiki djumwa izo ikao ndo yafanyao. Omwaha unu ngarimbushiriyayo uke mwaha wa mabadiliho mema, insha Allah. Amin. Mwaha wa réussite, insha Allah. Na sisi, yapvo ngariomba we dua, sha ingo ndziani, mwa hize ndrongoo izo zontsi pia. Hauka miongoni mwa réussite yadjoka ihundru handani, ndo utsofunga tsando ndrongoo ile tengwe lahahe, like tengwe dzima, liwana umbwana ndzima. Haka urongoa wajuzi, ho munasaba wa mwaha unu, hamba ukaya ngombo Mwenyezi Mungu ke unu ndo mwaha wa ouverture. Basi omwaha wa ouverture wa, insha Allahu, sisi ndo mlango wahe ouverture, sisi G10, haka si nde ridjoka sababu, handani, hondani, rikentsi ha ukweli, rifungazane matsa, riduwaze heni tabu rilo nizo, rirongoe djidzima, ha kalima dzima, rende ha mwono mdzima, insha Allah. Sisi ndo mlango, insha Allah, wahe ouverture iyo, haka ngarombo Mwenyezi Mungu, eke daula inu, daula yaho wana wa Komori wontsi. Eni ulio harumwa yezi, ne eni usoutenir yezi, ike apvo ngena mashishiyo, na matso nguishiyo ngwangaliyo, eni wananya utsi harumwa yezi. Ike inu ezi rirumishao e daula ya Komori, ho jumla hanu wana wa Komori, insha Allah. Zonge sisi ngarombo Mwenyezi Mungu, aripve taufiki, ke si ndo mlango wa hundjia, heni mngu yabidi yadje yasaidie ezi inu, idje iwaswili, insha Allah, iripve marunda, ne tama ikao ndo rakaniyo sontsi pia. Apvo nge hasibabu ya izo, ngamdjoka radhi, nitsengeze zindji, mana mwananyasi Naila Bakar Mngazidja eka handisa urongoa, ekazi ya umodar wa urongoa. Ila pia, ila nde exercice ya mila na ntsino mabangweni hula, nishatsonga. Sha pvo si wasabu nitsanganya ne dhwamana yahe siasa, nitsanganya na dhwamana ya djina yahe baro, onge kamwe handisa urongoa wala mtso dise mihono hata mkazia. Onge ya mdjo mtsahani radhi, nizie yapvo, insha Allah. Na homba Mungu, hamarasa tsena, ke mkontsi wahatru, mkontsi wa urehemlwa, ne ze niya razitria pvanu, ke niya za inswaf, ne ze azima razirenga, Mwenyezi Mungu yarisaidie, rihone taufiki djumwa izo, ike haini sa ridjo wanana rihonane ha furaha, ne heni sa ridjo handisa mwaha, randise mwaha ha khairi, insha Allah, ke 2020 yaripvira lioni, ne ze hasara za wandru wahafa ha windji, na mabwade ha windji, ike haka zawo, ne ze tabu zawo, randise ndo 2021, insha Allah, yarifungulie ze neema zahe, insha Allah, ike mwaha mdzima wa hazi ranikiwa, ufane na maha 10 ya hazi, insha Allah, wakati ndo timizi, wananyasi waka udjo redjeza dhwamana zinu, wakena furaha na fierté ya wandru kawo warithisha ze dhwamana zinu. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, uleano mjua wamba wakati unu pvanu, kabla discours ya lazima ifanyiwa, ifanyiwa. Apvo wambi mrenga ushabaha, nimhimidiye Mwenyezi Mungu. Nimshukuriye, wo arapva nguvu za mwili, na mpili, na wakati. Hata rashinda rakamilisha hazi zilio mana, sisi tunayinya na faida, Mze nimwambiye kwezi amba mkiya no muzara kula bali muhimu sile watu pare mtoe ifatia mna mtu wao. Lini kungumanyo lijo saidiao siasa ya Kilwambeni na Mheshimiwa Azali Assoumani. Litsi kungumanyo la opposition. Esheleza mapete ya, za mapete nduguyo, ijo ni mula abani, ya, jalo na basengeza, paranyine na mdania, esengeza, آمين. جعلنا من الراشدين. الدين. آمين. اللهم اصلح لنا ما نريد. آمين. ونجنا مما نخاف. آمين. اللهم اصلح لنا ما نريد. آمين. ونجنا مما نخاف. آمين. اللهم اصلح لنا ما نريد. آمين. ونجنا مما نخاف. آمين. برحمتك يا لطيف. يا الله. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Apvo watukufu mwakentsi harumwa isiri, risitulia mbapvi na muswamihi, neri ni mwa madjivani, ne madhwamana ne kawasi tsengere ya robe amri, neri zi, wamasi ya wao wasarishe ya bani. Bismillah, pvapvo na muru swamihi musubirie mana, fanya mwari tari mtiti. Merci girekebesha. Kusikiliza. Parce que c'est bien basi. Karibu, karibu. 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 Monsieur le gouverneur, ratsupvendza urambiye, monano unu wa leo unu kauhusu shari watrini. Unu monano wa siasa. Asante. Monano wa siasa, wa utsaha ritie nguvu siasa ya Imam Azali Assoumani. Utsushinda urambiye i tafsiri ya G10. G10. Zo zama za siasa 10, harumwa izama 20 na zilio mba hamwando, nde zaka panga, mouvance wa rais wa daula ilio mba leo zilala ziparantsi zikumi zo zirenge ya azma ya unyongowa. Hulamuha, ile wanyawo walamuhe, ri hakika rihimile ha kweli siasa ya Imam Azali. I G10 ni idzola wakati trini, monsieur le gouverneur? Harumwa mafuta. Towa nzeyo. Monsieur Makalila, fikira ordeni ya shama shini ya ipara ijedizini. Fikira ordeni uhusu na fikira hizi. Ile fikira kweli. Mana ritia nguvu nyangu hale, aswa ya yezi ya twini. Ngo lazima nilifikiri hale ya ngina, zedi, zedi, ya hukamani yi basa uhe. Zindrongo zendelee, sina mtu elewa manini, yezi luna wenye uo. We ende sawa, we shangilio. Okay, marahaba. Uri, lihali mwakazunga ini jeudi, ini shama shiliyo amba shija shibuha huzo usaidia isiasa ya Al-Imam Azali Assoumani. Jeje, frère. Kawatsi wakati sha tsidjo.